Wẹ wa ye na nia, wẹ wa ghi gu wẹ gbe ọmọmọmọ. Imẹ dee, mẹ mose sẹ wẹ. I bẹghe ọ ye ne ọ wẹ wẹ, gbegbe uyi ya bi mọ wẹ ye mose. Wẹ ni ye mẹ tie nẹ, Enibokun. Enibokun. Erha mwẹ na tie mwẹ Ogiolose. Ena vbe wo Ogiolose ne imẹ a vbe biẹ ọmọ, de imẹ a vbe hẹ. Ọ vbe yi mẹ vbe hẹ Ogiolose. Ena ne do ye ni ebo fi ẹvbo rriẹ. Ai, beauty. Ena. Ye o. Ogiẹ ni kpokpo rre. Erhuwa. Erhuwa, emwi ne ọ wu imẹ vbe ẹghẹ okpia. Ẹvbo na, erha mwẹ ni ọ i kede wẹ ne wẹ, erha ka ose ne ọ wa bẹghe ne ọ sẹ ne ọ wa lele wẹ. Mose, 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 mose. Ọ gba khẹ mwẹ, erha mwẹ a gie mwẹ uhunmwu, ọ gbe mwẹ bra vbe odẹ. Erha mwẹ a gie mwẹ, ọ gba khẹ mwẹ ovbi ẹgbo. Erha mwẹ ni, a wẹ i rhie mu emwi ne ọ mose. Erha mwẹ a vbe odẹ erha. Ivie. Bọjẹ na. Ovbi iye mẹ rre. Ya bẹrẹ. Ẹ na mu ẹ gie owa ba ẹre. Ọ vbe bia vbe gilẹ rẹ. Gie owa, gie owa ya. Nọ, egbe wẹ jo. Ya lo bia, bia jo. Ime wa lele ẹkhian na, bọbọ, bọbọ. Wa ki mi na de na ka ba ẹmwẹ na de. Yo, na kete o. Wẹ se. Wẹ se. Mọ vbe tota kere nẹ, nọ vbe de. Ya, mi do aro wa ya ku ẹ, mọ ọkpẹ ni ya. Ṣe ọmọ, ivie la wa ya wa mẹ. Ọ de wa ya wa ya wa wa. Ovbi iye mẹ ni, ẹ o. Iwẹ mọ ẹgbe. Ẹ tu khian kẹkan, ma miẹn emwi ne wa vbe viọ emwi ne ọ rre igue gie mẹ ni, ọ gbe obọ dọndọn, oyan, ẹre, egele. Wa vbe viọ, wa vbe la fridge. Uwọnmwẹ ne ọ rre evba, wa vbe mu container kpa. Ẹ, wa mu biẹ, u mu si na gbe ba ẹre, ne ọ ka wa vbe ya fu ẹtin, iran ke lele ẹre nẹ. Oya, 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 oya. Hey, hey, oh, we don't have a part of game in the fridge. Ah, mama, mama. Say, we must have a, na no get in the fridge. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Na my bread ne butter na rre evba ba ẹre gie o. Yo, obi je me ni. Wa fian. Eni mi a tama uwẹ. U gualọ ẹmwẹ ne ọ rre ọmọ nọ. Wẹlẹ. Ẹyẹ o, see, babe, wetin make me come? Rhunmwuda level ne u gha hama mwẹ ni. Package ni na, ọni wẹ ma ya run ni, ọ yi mẹ bu wẹ a dee na. Mẹ ti yan. Egbe wẹ mẹ ne vbe package. Egbe wọ mwẹ ne mẹ ghi due ni. Egbe package wọ mwẹ ne. Ẹdẹ ne ọ vbe rre zẹ. Mẹ ti yan egbe wọ mwẹ ne, you only settle down. You only home do bo ni aro wọ dọ. Erha mwẹ disturb mwẹ, erha mwẹ gu mwẹ ghi wan mẹ rhie otọ, ne rhie odọ rre, ne rhie odọ rre. Wetin mẹ ghi vbe wo khan na ghe mwẹ. Ife, u khin ne ọ sunu ban. Dead one ladian mu mwẹ. You only settle down. Egbe avbe package ni wọ mwẹ ni. A gele wẹ na ghe, ọ ghi vbiẹ ọvbokhan. Ọ ma do a mu pipeline la wẹ, mu a rọnmwẹ a. Okpia mẹ ma khin ne ọ rrie owẹ ye owa. Ọ ghi pipeline nọ rrọọ. Wọ khian mu la mwẹ yi, odẹ vbo. Ọtuẹn ne imẹ tama uwẹ ni, te wetin mẹ ba te uwẹ. Ọtuẹn ni, wẹ mwẹ ọtuẹn ni. Wa tama ghi wẹ mwẹ ọtuẹn, wa gie. Wa tama ghi wẹ mwẹ ọtuẹn, ma vbe wa, wẹ na mẹ ghe te emwi ni ku nọ. Vbọ sẹ ine ghẹ ghe vbe mi ku nọ. Ọghọ te imẹ ni. Mẹ ma dede reason nọ ni. Mẹ ma dede eke ne uwẹ ta ni, mẹ ma ka yo, mẹ ma vbe reason, mẹ ma vbe wẹ pese wa. Wẹ wi mọ nu. You don settle me. Okay, what is settle wẹ? What is it? Erha mwẹ vbe iye mwẹ. But say, wẹ ni mẹ settle wẹ kẹdẹ wa de wẹ matter. Why you no settle? Mẹ wa rhie hope, I hope see you there wẹ, very soon. Ọtun a rre do rhie mwẹ. Matter mẹ ni settle wẹ. Dọghe settlement ne ovbi kherhe ni khin nian. You give me small thing, you settle me. Wẹ mẹ wi mọ nu, wẹ a ghẹ ni mẹ guọ te mẹ guan. Ah, but you gu wẹ guan. Wẹ gu wẹ guan, rhunmwuda ẹdẹ ne ọ call ni, ka mọ ghi wẹ mu ẹn. Ẹ mudia, gele gele wẹ wa gele wẹ wọn te mẹ. Ẹ wẹ gua kha na. Ẹ vbe ọnii ọkpa te mwẹ wọn yin mwẹ egbe. Ẹ, wẹ ghẹ nian. Ni khama wẹ. Ẹdẹ ne I gha receive call ni na gie ni. I na mu video call, I na receive video call. Wẹ wẹ na lovbiẹ, I na mu phone da wẹ. Ọtẹn mwẹ ọ gha nọ mwẹ da wan nọ ni khin na. Ah! Ẹdẹ ne uwa jere, ẹdẹ ne uwa lovbiẹ ni, uwa na mu call. Mẹ ghi ghe nọ sunu na mu call nẹ, na suẹn giẹ. Ah, mo ti yan. Nọ sẹ mẹ na tama, ọ ma ru mọ nu. Ọ ma dọghe unu nọ, ya ru unu. Ọ sẹ wẹ emwi wẹ. I ma rẹn wa vbe ọ gba tọ ni o. Enọ sunu ya gu ẹguẹn, ya gu ẹguẹn ne rhie ne ọ ba wẹ nẹ. Wa vbe ọ khian gba tọ ni, mọ ma okpia. I khian do a spin wẹ mọ nọ tẹ mwẹ. Ọ, okay, then mu phone da mwẹ ni, na nọ ghe vbọ sunu. Iyẹn ma bẹghe mẹ, ma i khama wẹ anything about it. Vbe nọ ta. Udo fua, ha mi ya do ata no, do no do a yo vbe mwa. Ita! Ita! Wetin you love? So, ti me wa ja oji ni na we gbo e wo we ni. Gbo e ka me ne, sẹti we, sẹti yo. Lala, wa nu carry, nu carry, wan me, wan la dan na ka won ne. Wan ru wa, ya de nu we wo. Ya khian nia. Sokpan nu we gu guan ni me. Lahọ. Give me everything I tell you. Ẹ worry na, but when you yo enian. Yo, u ka vbe yo nẹ na vbe a re small thing mẹ nẹ ke ya. Ẹ, ne u ya tama ọtẹn wẹ ghe ne a rhie unu ẹ o, lahọ, o, lahọ. Wẹ ta na. Wẹ u rrie owa mwẹ, u mu mwẹ yọ, u rrie owa mwẹ, mọkpa mọkpa rrie owa. I vbe ghe gu ma vbe rre, ẹ na vbe tuta ye owa mwẹ. Eh? Wẹ hian mwẹ te understand. Understand? Understand dem nọ khin? Then, ẹ worry, next time, ya rre. Next time? Uki nọ dee. Lawowo na. Lagbọlẹ ne ya rre, lawowo. Tọ. Ẹhẹn, ọghe birthday mwẹ ni. Lahọ. Birthday. I wa mu egbe rhie otọ ya ye rinmwian wẹ, lawowo. Wa ghi rinmwian mwẹ yi? Wẹ organize na. Ọni wẹ ta, sẹ ọni ẹni mwẹ. Wẹ uwẹ ni mẹ ye. Wẹ vbe dede bother. Sẹ mẹ birthday a re. Wẹ imẹ viọ emwa khian ni, oh, wẹ business ni mẹ ru na. Understand na. Understand. So, ẹ dede fian fi ma yọ ni. So, mo khin na, I said, where are you, eh? I love you. Ah. Wẹ se. Tuma, wẹ wa koko emu, oke ẹvbo du khin. Ogie baba do miẹn wẹ vberriọ na. Ah, mo dọ fua, baby. Ma wẹ vbe school, wẹ a miẹn baby vbe school. Egbe vbe wẹ. Emwi kẹrẹ na, eso wa koko khian ọdọ sẹ emwa na. Mẹ ma ka yọ ama wẹ. Mẹ ma ka le ba gbe. Ẹ so gha vbe gbe, ẹ sister ọdọ. Ẹ na, ẹ mama je na. I ma wẹ ne wẹ rhie emwi, wa rhie emwi, rhunmwuda mẹ wa rhie emwi vbe town. Sokpan ne baba rẹ bẹghe evba ru ima. Rhunmwuda vbene wẹ address na na, e baba na miẹn wẹ vberriọ na, okuo nọ. A tun wẹ. Vbene uwa rrie owa na, uwa play decent. U play wẹ emwi ọkpa ẹsunu. Ma emwi ya na, ọ i lele na, ẹ ta lele. Ẹ ta lele ya. I understand the Russia. E baba gha rre owa, a dress e. Ne imẹ na rre owa, mẹ na zẹ ovbi enika na. Ẹhẹn, na. Ẹhẹn, miẹn nẹ vbe rre owa, ne ọ na vbe ladian ba nọ. Rhunmwuda mẹ rẹn nọ khẹke ne imẹ yọ. Ẹ te a ladian, emwi rre tan. I understand, edian vbo. Ẹ ma ta. Wa miss wa kẹdẹ ra dee. Iye, a vbe school tẹn na vbe na, ma understand. Ne uwẹ na rrie owa na, ya rrie wẹ khian kherhe. Hey, hey. I guess me o. Wa mi e ku sha. Your girlfriend, that fine girl, wa fua ni. Ii, ya ro wa. Imẹ tian wẹ gha na. Ẹhẹn, imẹ tian, imẹ tian. Imẹ tian wa de okay. Ima wa rọ ne te ma wa shake ẹ. Ẹ oge. Wa lele mẹ ju because ọmọ one level kpa ni oni ari. Mama gba. I wa tama iran wẹ ọtẹn mwẹ ne kherhe ne irẹn mẹ na rẹn, I wo vbe iye mwẹ, irẹn khian wo vbe iye mwẹ khin. Correct. Ya wa, wẹ wẹ mẹ gbe mi na ki na. Sokpan, e baba gha rre owa. You understand na, go ask me kere na. I no dey phone me, say, make e dey phone me. Oh, wa na, wo na. La ya gu mẹ dede. Make e dey hear you, wa. Ya na kere owa yi. Arowa! Mẹ nọ. La wa o, na gha ma ne owa na. Ija. Lẹghe ọmwa ne owa na ghi la owa. Iye, Sister Mwetiyan. Ije, long time no see. Kọ wa ẹbo wẹ yan mwẹ. Na wa o. Ọtọ mi kọ ma yi nẹmẹ wẹ. Ọtọ ma. Every time, every time, wa. Kiri wẹ ave wa, Sister Mwetiyan wo, Sister Mwetiyan wo. Wọ vbe, you know wa. Abeti wa ghi gui. Ẹ, Osanobua wa ni kan. Mẹ wẹ hiẹn si ẹzọ yi ma egbe, ima ọghe ọdọ kpa. Ẹ gui o, mẹ ti vbe gui. Wẹ ke ghe gbọ mu obọ ma ke. A vbe gui, a vbe dọlọ. Kọ. Aye, wa mọ si. Iran die owa ya, ọ ma si wẹ. Ne ọ ya kpa si. Ọ rrie. Ọ bu iran dele wa tama. Babo. Ọ kere rere rere. Mẹ ni de, ọ ma tama mẹ ni iran rere. Ani wa te do miẹn. Ẹ o, sokpan ọkpa nọ, ne ma miẹn vbe miẹn wẹ, I wa la owa ni tota. Ọ vbe ma wu mẹ wẹ do tuẹ rre yọ. Mẹ wa ẹ. A ka odọ na la owa ni a tie abọ ẹ. Na wẹ sa wẹ te yo bless you wẹ. Ije o, e ya ko. I wẹ mwẹ uwẹ sẹ. Mẹ wẹ mwẹ uwẹ gbe. I vbe do a to ghe ma wẹ. Ya ye vbene u tae na. Ọ ma kpẹ ne ima vbe wẹ ke khian. Wẹ ma rẹn vbene imẹ ya ru wẹ. Vbe ẹkpo ima na rẹn, a gba wo uwa nọ. Wẹ sure? Sure. Rhunmwuda wa ni ikpia na rẹn, ọ mwẹ vbene uwa ya yo, vbene uwa ya rrọọ ẹre. Dede wẹ ni problem. Egbe mẹ ya, e ya rẹn wẹ ne, je mẹ rẹn wẹ ne, te mẹ ya rẹn wẹ, erha mwẹ, wa ye mu a yi. Wẹ ni Eri wa ta, eri wa ta rhunmwuda. Wa miẹn okhuo ne uwa hu wa like. But okhuo ni wa sobọ muẹn nẹ, ọ i miẹn emwi ọkpa, emwi ọkpa ne uwa i wẹ, wa si uwa i ru obọ ọkpa. Ọ ghi ma na wa lughan, ọ na lughan. Ọ na lughan. Wẹ sure? Jọ ẹvbo vbe sunu yi. Isha, emwi a ta gualọ, ẹ wẹ gualọ a. Ee, okay, wẹ ma tama imẹ wẹ, egbe mwẹ vberriọ, wa khan do a ru etian. Uwa, ghe eni mẹ wa rhie mwẹ egbe mẹ kpaegbe nẹ la wo wo, I rrie owa la ọ. Lahọ. Vbọ sunu na? Ọse mwẹ, tota. I ma like emwi uwa ru na. Tota ọse mwẹ, ẹ na lu gbọ gbare. Okay, wẹ tota ye egbe na, wẹ, okay, wẹ iwe mẹ ru na. Tota. La o, hẹn. Ma kpaegbe ma, ma kpaegbe ma. Wa rre ma na egbe mẹ wa ru gẹ zẹzẹzẹzẹ mwa. Ma kpaegbe ma. Lahọ. Ebi mẹ wẹ mu wẹ gbe. Na rhunmwuda egbe emwi na wọ mwẹ nẹ. Ah, ne I ke wa tota ye emwa na si ẹe. Wẹ tota ye ke egbe wẹ ru mẹ I khian ẹre. Lahọ, ghẹ. Lahọ, ọni ọ wẹ too much mwẹ gbe. Lahọ, ghẹ. Wẹ kpa jare. Ma i gu yi vbọ na. I ma rẹn. Ọ ma, ne I do tota kẹkẹ kherriọ ne ọ do kpa sẹ ne iran, rhunmwuda ọkpa nẹ ba ma kpa do a rre owa. Ẹmwẹ ke ne ọ rhie tota gberra ni nẹ. Wẹ wẹ imẹ ke ne I rhie. Lahọ, lahọ sẹ mwẹ. Erha wa tie wẹ ba rẹn, uwẹ sister, wẹ mẹ ke a rrie school ẹre, wẹ brother Elvis. Wa wọ ika, wa ka, wa ko, wa, that is, emwi ne uwa ya koko, as in, mẹ miẹn, mẹ ya wa. Ọ sunu. I hope ya ma sha. Mẹ miẹn si Elvis, the guy ni. Elvis, mobọ okpia nọ, ma rre ekhọe mwẹ, rhunmwuda wẹ mẹ respect na. Mẹ okpia ni mẹ ya miẹn size ni like, spec ni like. I gie ma kpokpo rẹn na. Elvis, ẹ mwẹ features ni ẹ. Ẹ bọ ni a sẹtin rẹn. That's a little. No, wẹ Elvis, the way they love you, wẹ ya gbe ẹre, as in, e dey scatter here na. Imẹ miẹn uwa na, ah, I tell you, la wo wo, ẹvbo ne wa ye na style, wa lele wa tama ẹn. Du ma like ẹ, that's why I marry anything, wa tama ẹn, because that is that kind thing, eh. Ọ te wa gbegbe wa, wa hama uwu mwẹ, wa gbegbe wa. Elvis gbegbe wa ghi Elvis. I ma na ye club kugbe. I bẹghe emwi ne ọ ru. Ya wa ye sister ẹvbo na mi fia, ọ ma ghi babi yẹn. Ọ gha rrie ikebi ikhuo. Ọ gha rrie emu ikhuo vbe club. I wa ghe nẹ ọna. Anyway, ẹvbo okpia ne imẹ di ne mu ghi a rọnmwẹ. So, vbene imẹ wa vbe mwẹ ivbi orhiọn, imẹ ma ya ghi mẹ a rọnmwẹ. Ọ vbe rhiọn rhiọn, mẹ ghi yẹn, ghi mẹ khian rọnmwẹ iyẹn. Yẹn mwẹ okhuo, yẹn mwẹ respect yẹn. Wẹ sure? Ẹki, avbe Rose ma na rere rere. I mean, ọ rhan mu. Ẹmwẹ na vbe je side yẹn ugbẹn sẹ. Sister, Rose, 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 sister. Ẹghẹ khian. Ẹghẹ khian, ne u gualọ ọkpa da yi. De Elvis na wa khama Elvis ne ọ ta ye owa, ne u gualọ ọkpa da yi. Wa ghi tuan o. Wa ghi tuan. Ma wẹ, wọn lẹ a rhie emwi gbe tẹmwẹ rhie emwi vbe gbe ọmwa gbe so. Tuan, unu gbe mẹ mu gbe a die owẹ. Mọ si uwẹ kẹgbe. Ẹ mọ si uwẹ kẹgbe. But ọdiọn, ọdiọn. I, mẹ ọ wẹ vbe iye nẹ, ne imẹ mu ọghọ mwẹ o. Vbene imẹ wa sẹ ne ọ mọdọ, ne uwa vbe sẹ ne ọ ye obọ do. Mẹ eva kẹkan ya diẹn wẹ. Ọni o. Yeah. Ládọ ma vbe ma mẹ nu ẹwẹ, Elvis, Elvis. Ma o wa kha vbe rriọ. Elvis ma, Elvis, mẹ te wa like ẹ sha o. Ye mo se sokpan. Gbe okpia ni gualọ. Mẹ ni ya o. Je, ma rhie ẹre mi ye table. Iwinna evba mu wẹ. Iwinna evba mu wẹ, vbene uwẹ wa ye na, ko mu ghe gbe ghe gbe uwẹ. Te ya ye? Ẹdẹ a gbe, ko mu ghe gbe ghe gbe uwẹ. Ha! Ya make up ye, mẹ ghe na na, wa rre egbe nẹ. Ye igho wa khama wẹ. Uwẹ i wa ye na ne ekhue mu mẹ. Ekhue uwẹ i wa mu mẹ. Imẹ uwẹ tota ke egbe ne ekhue uwẹ mu mẹ. Rhunmwuda, ifi ne ọ gha gbe vbe otọ ya fẹfẹfẹ, eya kpa kun nẹ vbe owiẹ. Eya kpa kun nẹ vbe ighughe. Ovbi ọtuẹn, ọtuẹn ne kherhe mu ọmọ rẹ, do na mu ẹn, ọmọ nu keghe, do mu ọmọ nu keghe. Ne uwẹ si vbe ya biẹ nẹ. Ye, ye. Ya hama wẹ ne uwa tama vbe owiẹ na, ọ ma sunu ne uwa tama. Ẹghẹ mẹ ti sọnnọ wẹ. Ye, ẹ i guan vberriọ. Ẹghẹ ne ọmwa na ye kiri la wọdọ a. Imẹ do kiri la wọdọ vbene Bridget ya kiri la wọdọ a. I sẹtin na. Ah? Kiri la wọdọ. Ye, ya mu iye ni. So far wẹ zẹ egbe. Rhunmwuda, ẹghẹ na wa kiri la wọdọ, wa rrie oja. Ọ de kie ya họn ọdọ, ọ ma ne iye lẹ bu kere nẹ, ne ọ rhie igho rre nẹ, I ghi rhie ra re. Ọmọ ne miẹn igho ya mẹ te ne egbe, ọmọ ne ọ ya mẹ te ne ukpo ne ọ rrie owa, ọmọ ne ọ ya de emwi ne ọ mu, I ya họn wọn. Yegbe gba gu wẹ nge, yegbe gba mu ẹ, egbe ọmọ ma gie ẹki. Mẹ vbe rre uwẹ ma wẹ lele bu kere ẹvbo na, a i ma ghi vbe ọyan wa wẹ ẹvbo na vbe dene. Mẹ ma lele rre uwẹ mu ẹkpokiti vbe ẹvbo na. Mẹ iran ti ma ẹkẹn. Mẹ iran ti ma vbe rre uwẹ vbe ẹvbo na, ẹdẹ nẹ na i ke asọn a ti ma landlord. Ọ vbe ọkẹn a ti wẹ. Erha wa mu ẹzọbu, eke fili, iran mu ẹkpokiti, mẹ mu ẹkpokiti. Sokpan ẹdẹ nẹ na ni vbo, lare, wẹ wa o, I ho ni mu ejọ ọmọ diọn. Je, ẹghẹ ne ẹdẹ ni, vbe ẹghẹ computer age na, ọkpa. Computer age. Ọkpa je. Ẹghẹ ne uwẹ ya mu nene emwi nene baba ni, vbe ẹghẹ na, ọkpa. Wẹ khama, wẹ khama. Wẹ gha wa mwẹ vbe uwa, e bullet sẹ mu ẹgbe otọ. Vbene uwu wo sẹ, uwẹ wo, u khian ọma ye uwu egbe. Mẹ ne ọ bi wẹ, ọ rẹn ne ukpolo gbe. Lare, evba wẹ ya tie wẹ yi. Wa, mẹ, enu wọ hu wẹ ni, olose mẹ hu wẹ yi. Erha gheghe ya mu beauty nuẹn. Rhunmwuda wẹ ma beauty emwi rhọkpa nian. Wẹ khama wẹ, wẹ khama wẹ. Ukpo na kpa ni, mẹ i rhie nuẹn sẹ. U ma na wọn ọdọ rhie ọdọ rre, owa na ghi gua. E, je, ihọn ni. Ọdọ gualọ, ẹzọ gualọ, ya rhie nuẹn. Ya, ya, ẹwẹ egbe, ẹwẹ egbe gualọ kere guan, ẹwẹ egbe mu vbiẹ ọtuẹn vbe iyare, wọn na viọ ọgbẹn mu wọn ọdọ. Kama wa. Ya wọn ọdọ, ah, emwi kere uwa te ke serious, emwi kere te ke, ya wọn ọdọ, uwa mu iye, iye na wa mu iye, eto a mu iye. Ukian je na, ibe kere su ukian, wa mu iye. Iya ọmọ tó. Na la wa nọ rrie evbare, ẹkua khuan yi. Wa ẹ ne ọ vbe rhie ekenu na ya wọn pepper soup ni. E pot nu na wọn pepper soup gha yi, ọ gha yi ha nẹ. Ijere ya gha pepper soup vbe gho wẹ ne ya si de. U ya oghe vbe. Mu rre mi vbe ogie, u wa gha wa pepper soup vbe gho wẹ ne. Ye wo ni kala te gba ya de gu ẹ. Iwọn sẹ nu awọ. Iye, ẹwẹ. A rere biẹ, a na biẹ ovbi ọmwa. Iye tuẹn ivbe ra vbe ra mu ẹko mẹ. Ya biẹ ẹko. Ọmọ ẹko mẹ na mu lele lele ya, I ma ghi hanmwa. Wa mu obọ mwẹ wo ka, eri wa de ku era. E ya hanmwa wẹ. Eri ka, ọ ghe ye fian. E boss again. Ye, a na wọ biọ mẹ. Ọ bi yo. Ituan kha ghi la na ni. Wa kha ghi la na. Eh? Kini ya ri ẹki vbe na eno? I, a wa rre. Tuan uwẹ a la. Imudia vbe ne orọnmwẹ na soja. Wọ zunu, wọ zozo. Ibi wa wuri wa sola, nene wa mẹ sẹ mọ kpa. O school friend mwẹ. Na wa tota, na wa gua gua, ọ si ẹ ma gbi la. Evba ne ọ rre owa wẹ ma ru wẹ. Ẹbẹ, I rhie ẹbẹ o. Okay. Ẹ, ne u na ta ke school na mu wẹ pẹpẹpẹ. Rhunmwuda ya rhan wọn mwẹ ni nesi, I tẹn ba yọ, ne I ghẹ du khian re. Ya rrie ovbi ẹki. La wo la wa. Ya jo na, wẹ ye emwi na. La khian wo, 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 ovbi ẹki mẹ, ọ te le. Wọ tọbọ wẹ mẹ, I le nuẹn. Mami, what do you love? You mean I don't do what? Baby, what you? La, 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 la. Sikọdọ ni, ẹ ya wẹ blue siri, a vbe rre ẹgẹ wa. Ọ wẹ ye mu wa, ma yi wẹ ne vbe dẹrriọ, ọ wẹ ye mu wa, ọ ni sẹ. La wo wo, I vbe ni ghi ya wẹ ya wo. Duọ wẹ ni duọ ho. Wa sẹ vberriọ nia. Ija, epa, u yẹn mẹ ye gualọ ẹzọ nua. Ẹzọ ya, by force nọ, ya love ọmwa. La o. wẹ ne boyfriend ne wu mẹ, ẹ gu mẹ ja kpa ni kene yọ wẹ gbe wọ. Wẹ ni sana. Ẹ sa nua. Ọ ya gu mẹ guọ sẹ wẹ guan, ọ na khuan sẹ yi. Ya gu wẹ guan ma. Awọ sẹ ne. Emwi a fẹfẹfẹ. Inu wẹ. Gẹ, ohun yẹn, ẹ gu mẹ wa dia kpa ni wẹ ya guọguọ, ya gele guọguọ, ọ ni mota gbe kile kẹkẹ na fẹ gbera. Ọ ni sẹ nuẹ, uwẹ ni rọ wẹ ya. Uwẹ ni rọ wẹ. Ya yin ni ẹ ba. Sẹ emwi a e do wẹ, ẹ ye obọ kan mwẹ, wa miẹn mwẹ vbe odẹ, u gberra ẹdẹgbe ye obọ kan mwẹ, gu mwẹ guan. I na gberra vbe odẹ, u gberra, wa gu mwẹ guan. Emwi ne u rhirhi miẹn, u da yi. Ọse kaka. La ọna. Oh, sister, wa peaceful, peaceful, peaceful. Ah, you can school at the house of your friend, the house of your friend. Today we want take the house, my mommy, yeah. Wa peaceful, ẹlẹgbẹ ya, ẹlẹgbẹ ya, Oh my God. Ẹyin tie na, you don't want them to come anymore? Ẹyin tie na, relax. They ought to be here by this time. I don't know what's happening. Many of them, yeah, man, I hear it. Bakele manasi. Iye wu ya lada vbe na, iye ma miẹn vbe, u de call iran si, eh? You call them now, sister. I no dey like all this kind thing. Ẹnẹ wa na call iran because. Ọ kan mi wan. Mẹ ko ti yan. Oya, call now, oya, ti yan. Sexy Evelyn on this one. Bullet International. Ẹ bá wa dé. We are done with it and graduate. I'm so happy. Hey, stress na pass through my channel. Yeah, Yes. Eso rọ ne ọ wa je school, ọkpa ni mẹ wa mwẹ, wẹ ne ima rọ mọ. Bọmọ sọmọ nẹ rhie emọ ghẹ gie. Can't wait for nobody. Ọvbokhan ni mẹ miẹn vbe otọ o, ọmọ ose, iwẹ mọ ẹwa yẹ mẹ o. Igho bọbọ o, igho bọbọ, ẹ ma tẹ vbe. Ọwẹ ni ma ladian, ni ma ya rrie ni. Ugbẹ ma ghi sẹ evba mẹ, ma rrie ni ye egbe mẹ. Ya sa. Ana do di mẹ. Na sa na na, ana miẹn mwẹ. Ana do ya vbe ota wa, sẹ na nu kpin. Ọse mwẹ nu kpin. Ọse mwẹ nu kpin. Bọmọ sọmọ nẹ rhie emọ ghẹ gie. 100 years old is not forever. So when you feel it. Ọmọ ẹdẹ gbawo. Ìwà bí mo kọ rẹ ní ẹ̀yẹ máa ń gbẹ. Ẹnu kò lè bọ́. Ọgha ele kike vbe na ya di moto, ẹ ghi to lele ọmwa. Unu na Owa, ẹyi tuẹ ni, awo. Efa nu ghẹ yi, ọse mwẹ nu ghẹ la o. Ẹsamo ba mẹ zẹ ne u ya gua igho, na Osanobua gbe iyo. Yes o, Bullet International, ọse mwẹ nu gui ne obọ. Ọse mwẹ nu gui ne obọ o. Kọmwa zọmwa ne rhie emọ ghẹ. Can't wait for nobody. Iye o, iye o. Ẹdẹ ne ovbi Ẹdo sa, big things, everything big things. Ẹta o, ẹta o. Amarugha o, ọgọ na nọ kọkọ ya duẹku o. E brother khian ya rrie vbe eke ne ọ ma na duẹku. Amarugha o, ọgọ na nọ kọkọ ya duẹ ni ku o. E brother ghi wa mu egbe o, ọ khian ya rrie vbe eke ne ọ ma na duẹ ni ku o. Sister lele mẹ o. Sister lele mẹ o. Sister lele mẹ o. Ọdọ ne ọ ma na. Ìkẹkùn ẹ sister. Sister lele mẹ o. Èmi àpò èmi. Wa lo sọ. Wa lo sọ ẹsẹ se. E brother mẹ wa gha rhuọ, ọ na gha rhuọ o, ọ na gha rhuọ. Ọ wẹ okhuo mwẹ ne uwa o, ya vbe ọse wẹ rre, okhuo mwẹ ne khẹsi o, ya vbe ọse wẹ rre, iran rre ne iran do rhie emwi yọ mwẹ kẹ eguọguọ. Ugbẹn brother ghi gbẹ nọ. Madam, you no get who send you come? People no come na to help you. Who send you come? Sexy International. See love on the street. Owa. Baba. Mẹ ọ gie na tie ruẹ. Emwi ne I tie ruẹ ba na khin wẹẹ, wẹ wẹ egbe ẹko gualọ lakpa nẹ. Yes. Egbe ne ọ gualọ lakpa. Egbe mwẹ. Baba, de emwi ne uwẹ ta vbe unu na, baba. Vbene uwẹ na wa ye ne erha gẹgẹgẹ. Baba nọkhua, a ma kha ghe baba nọkhua ghe egbe gualọ lakpa nẹ vbe egbe ẹre. Wẹ wa ta ghe egbe gualọ lakpa nẹ vbe egbe uẹ. Baba, la o. Ẹdo ya kpita wẹ ẹ i vbe na ka ya sa agbọn, ẹ i ya mwẹ ọsọn. Ẹ i vbe na ka ya rre, ẹ i ya yọ. Ẹ o, erha ka wẹ, uwẹ a mu ekẹ gbe erha uwẹ wẹ, mẹ mu ekẹ gbe uwẹ wẹ. Ẹ o. Emwi ne imẹ ghi gualọ vbe obọ ruẹ na khin wẹ, dede ne uwẹ khian rhie ọdọ rre uwẹ ọdafẹn mwẹ na khin. A wa rrọọ vbe nana. Baba, ya rere rhie ọdọ rre. Ẹdẹ khian. Baba, ya rere rhie ọdọ rre. Ya rere rhie rre, ekherhe ọre kẹ, ya rere rhie ọdọ rre. Emwi ne ọ ya mwẹ tae na khin wẹ, a deghẹ u ma miẹn, mẹ gha vbe miẹn nene ugbẹn. Usun ivbi ọse mwẹ eso rrọọ ne egbe ọkhọe, I vbe tie wẹ, I vbe gie wẹ ma, a vbe na tie introduction. Baba, baba, ẹko la ọnrẹn, ọ mu a ya yan dọ. Baba, imẹ ni mẹ a rọnmwẹ, mẹ a rọnmwẹ wa vbe otọ. A wa sẹ wẹ, Osun, a wa sẹ wẹ ne wa gba wẹ kankan ni. Ẹ wa sẹ wa gba wẹ kankan nọ, ovbi ọnii, ẹ mẹ kha. Ọ ma, wẹ wu wẹ ne wẹ khian, wẹ khian rọnmwẹ, yẹn vbo nian, can't I see it? Wa rere mi. Ẹ fi aro kan. Baba, wa rere mi o na, ah, baba. Ya rere rhie ọdọ rre. Irẹn ghẹghẹ khian nẹ. Irẹn ghi mẹ ghi vbe ọmọ mu. Irẹn ghi sẹ nọ ọmọ dọ. Ya rere rhie rre, baba. Mọ sa ba wọn. Ẹdọ ma rre ọsi ẹre ne ima na rere, sokpan irẹn ghi ya rere rhie rre. Mẹ rẹn wẹ ota ne ọ mu wẹ, ọ vbe mu ọtuẹn ni khin. Vbene I gu ẹre guan na nian, ne ima i ba imian rhunmwuda ọkpa ne uwa vbe ye obọ ya vbe silo Ezekiel rre wẹ ọse mwẹ na khin ra, egba khian mwẹ na khin. Egbe vberriọ, is it right? Ọ ma kei. Ọ keke ne imẹ vbe ye ovbi ovbi mwẹ ya ku, a i ke miẹn wẹ ọ vbe sẹ ẹghẹ ne Osa khare. Emwi ne ọ wa gba wa ni khin, baba. Emwi ne ọ wa gba wa nọ. Wa wa ye ovbi ovbuẹ ya ku. Ivbi ivbuẹ, ovbi ovbuẹ ọkpa, ivbi ivbuẹ. Wa wa ye iran ku. Sokpan, ma rhie ọdọ rre. Osanobua wẹ. Ẹ regret ghe, ọmiọkhuo gie, ẹ regret emwi. Ma rhie ọdọ rre. Ẹni mẹ kha na. Wẹ rre emwa nian, u ma rhie rre, ọtuẹn mwẹ nẹ, ọ rre owa. Ọ rre owa. Tie ẹre. Tohan! Tohan! Ọ ke ne ọ rre emwa na vbe ya guan. Tohan, baba tie wẹ o. Na do miẹn wẹ ọ ye vbe do atọ. Baba, we go bring husband. We go bring am. Baba tie wẹ. Baba. Eli, I'm not your boyfriend. Iye boyfriend wẹ. Emwi ne I gu ọtuẹn gu ye na khin wẹ, dẹdẹ ne uwa eva khian rhie ọdọ rre, wẹ ọdafẹn uwa na khin. That is my quarrel. Baba, we go bring husband. Ọ wẹ u da wa vbe tie mẹ, a vbe gbe ijo a. Ẹghẹ a sẹ mẹ a rhie ọdọ rre, ọ ghi mẹ, ọvbokhan mẹ khin. Ẹ sẹ ivbi vbe saka ọmọdọ nẹ, ọmọdọ mẹ a vbe rọnmwẹ. Ah. Stop. Unu wa gbo ẹ. Ọvbokhan wẹ khin. Ẹsẹ yọ ẹre. Erha wẹ yi na ghe ọvbokhan. Vbene ọ koko sẹ udu. Ọ ghi mẹ sẹ vberriọ. Baba, ọ ghi mẹ sẹ vbe ọ ghi. Una dey do competition. No. Itua. Sir. Vbene uwẹ na koko sẹ na, if you don't make use of it, wẹ ghe ne ọ sẹ vbe ọdọ a rre kua, wa i fi Elizabeth. Ọ ma rẹn. You are not, ima wẹ ne ọ rẹ. Baba, mẹ rhie emwi fo vberriọ. Wẹ rre vbene wẹ ye na. Ọ ma yọn nẹ, baba, even ta, Osanobua ẹ ti mwẹ. Ẹhẹ, ya vbe sẹ, a rhie ọdọ rre. Avbe Yahoo boys ni wẹ ma kene a ye ne uwẹ ye iwinna ya catch iran. Iwinna ye na ghe magnet, go catch them. Ẹzẹ ghi a ha. Oh God, sister, wẹ ma dẹgbọn wọ wan. Sister, you no even see o, you no come talk to me. Wẹ sẹ na rhie ọdọ rre, wẹ ma sẹ. Ukpẹ va ya die wẹ, mọ si wẹ kegbe. Yeah. Baba, ma rhie ọdọ rre. We'll bring husband. Baba, ma. I regret my life not having boyfriend. Ija. Ma sẹ vberriọ, baba, that's Wa eva kpa, wa eva kpa, wa. That's it, wa rhie ọdọ rre, wa ẹdọ, the fine boy, Yahoo boy. Mo like Yahoo boys. Wa eva kpa, wa da rre. Yeah, yeah. Baba, ya rhie ọdọ rre. Ah, ya rhie ọdọ rre. Vbene a ka sa gbẹn rre, wẹ a rre te wẹ yọ wẹ rre, yọ wẹ rre. They carry 10 things put for front. No, no one better husband. Everybody dey do free, do free, do free, do free. Ẹ tu a miẹn ni igho ni ke ni ashawo ne uwa gbe ni sẹ. Come, wa do come. Kọ ye bo wa. Kọ. Wa si a, ekene wa ta ye na, ẹ ọkpa nọ levba ni. Mami gbele sa wẹ, ẹ nọ ba esi. Ekene ye tota yi na, ọ wa ma, ẹ ni ma na ta ye wọn gele gele wẹ ma na sọtọ na. Wa la wẹ vbe wa tota. Iche wo wa, wa kpa rọ ya yọn, ma vbe deba wẹ vbe rhie unu vbe rhie. Ovbi mwẹ ọghe mwẹ rre odẹ. Agbo na wẹ ne I la agbo, I ya ye gas nẹ, vbe wẹ vbe ye gas fo. Na wẹ ne I sẹ ra ma iwẹ ẹdẹ. Vbe I wa suma ẹsẹ te na wẹ ne I si ẹ. I wa họn kan vbe. Ah. Avbe Hausa ni kpe kpa koro ro, kpẹrẹ ọ si mẹ la wa. Ah, o mudia nẹ. Uwẹ na I gha do gha ma sẹ ra, yẹn vbe ovbi ne uwa gbọnọ na mose. Iyi, ọ pepper soup le la da khin. Ẹ ma ta, ẹ ma dan nu Tokyo. Wọn pepper soup la dan, ma ghi iran lele anu ẹvbo wa. Ọ vbe ni nọ ya vbe wẹ ije kọ, vbe ọ sunu na wa rhotọ si. Ọ wẹ ne te lele a nia. Ẹ ma ta. Ẹ ru yo wẹ wa rhie ku yọ ko dọ kan mi ogun nọ rọ mu ẹko. Ọ ma fo nẹ. Ọ gha ye wẹ isẹ vbe uwọnmwẹ, ọ ye na enẹka da wọn dọ rhirin. Ẹ i sakan. Hey, madam. Ọdẹ ne odẹ rre ukpunu ro, ma mẹ tin ẹkun ma gu iran gberra ghe de ẹko vbe manage, ọ vbe ma nẹ o. Ọ ma vbe nọ wẹ iye, ma i tota unu ro na de, ọ sunu. Ọ sunu. Ọ wẹ de wa gberra. Wa la wa, wa tota vbe mẹ, wa i tota. Ye ma la wa. Ọ mwẹ ghe ne imẹ a khọ sẹ, ma ma na rre tie vbe phone. Ẹdẹrẹ na bu mẹ ma wẹ iran vbe lele ma ya jo wa vbe ẹrẹ vbe ya gbe kpẹdẹ kpẹdẹ va vbe ma. Ẹ gi ma mudia họ, ọ ma na rre tie vbe phone. Ẹ na nọ lele ma rrie owa. Ọ ma ghi rre wa la wa, wa lovbiẹ. Isa, isu wẹ vbe aro, ọmwa vbene imẹ ye vbe Ẹdo, ọre vbe irẹn ma miẹn ọmwa fi ọmọ ye otọ a. Wa lọ kọ wa lọ vbiẹ emwi mwẹ. Ọ wẹ lo ghan ye. Wa rre evbare. Ọtẹn mwẹ nọ na. Ọ vbe khẹke ne ọ vbe do a tuma vbe owa na, mẹ ma wẹ ma ọ do a rre do a to. Ọ vbe do tuta ke ima na, ọ vbe gbe ikpẹdẹ vbe ọ kevbe a rre. Iye, iye, iye. Ẹdọ akpatẹ họn mwẹ. Udẹbẹ, ẹdọ akpatẹ họn mwẹ. Ni o levba khọe. Ne uwẹ wa ma sẹ ọna levba khọe, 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 ẹdọ ya re ye. Ii? Ene kun wa, wa nọ, wa ka bọ wa ba lọ. Ọ wa wẹ vu, vu, vu. Bọ egu ẹ ya winna ghe odọ ni sha. Ẹ lele ya ba ye gu kpo a. Wa ya si a ni biẹ ka. Ya kan iran je school, iran je school, iran je ma rẹn. Ọ bia wa ji iran wẹ wa. Ya ghe ọkpa nọ dia kọkọ wẹ ma dẹrọ. Ọ wa na te vbe school, university, ọ wa finish ẹre. Ọ mu ẹko ọmọ ọmwa ne ọ mu ẹko nẹ. Hey! Ẹko ọmọ ọmwa ne ọ mu ẹko nẹ gẹ ni. A mu ọmọ gie erha ne ọ ma yan mu. A wa ghe boy ni, ọ ya ku ọghe ne kpẹ nẹ o. Anyway, anything, ẹ dọghe gbe original na. Sẹtin talọ o. Eh? Ah, ẹ, owa te tọ na. Iye, iran gele kha wẹ, ọse ọ gbọmwa. But I wa te ne egbe mwẹ ma, ọ na do ta ẹvbo uwẹ bu do ya gie mwẹ abi? Iya, te ya gie wẹ a? Ẹ ti wa vbe ta, ọse ma ya khian. La ni sẹ. Ẹhẹn. Hey, ne uwẹ wa ta na, imẹ a wa yọ na mwẹ wẹn. Uwẹ do ta ẹvbo uwẹ bu, uwẹ ovbi ọmwa vbe bu uwa. That means mẹ na wa lele uwa khian, mẹ vbe ne egbe mwẹ. Uwẹ mẹ wa rhe ya ta tobọ a lele uwa khian. Ẹ, ẹ, vbene ọ ya ta, ọ ya vbe tama vberriọ, uwẹ ọmwa vbe, ọse mẹ a khin, irẹn ghi mẹ vbe tama wẹ, ne ọ kpẹ kan ẹre ta. Ẹ ne wa fi ladian ma vbe te ẹmwẹ wan vbe, wa do fi ọghe mwẹ ladian. Ẹ o, emwi a, ẹ ma, ẹ ti ya gie ọ. Emwi a khe emwi, ẹ ya zere. Ọ sẹ ne na vbe ya, yọ na vbe zere, erriọ vbe ru wẹ gbe a. Wẹ vbe rhie ka vbe ya gu wẹ guan ẹn nian. Ọ sẹ ne wa ta ẹn. Ọni sẹ, ọni na vbe buji, ọkpa ma ya khin. Ọ sẹ vbe ya. Sẹ ghẹ, mami ko fi. Emwi ne kherhe, wa ni vbene ọ rre, irẹn yi mẹ, tete level ni nọ press ni, irẹn yi wa yi mẹ ya wẹ mẹ ma ghi understand. Irẹn wa mu mwẹ ke odaro. Ọ wa mu mwẹ ke odaro. Mẹ ọ ghi wa ya wẹ nene emwi, mẹ vbe wẹ nẹ, ẹ ti mẹ vbe nene emwi vbọ. Ah, ọ wa ya vbe, ọ ya vbe ya wẹ. Ah, ẹ ni ko kpa na mẹ ne irẹn. U miẹn eke ne u kurrie. Okay. U miẹn eke ne u kurrie. Iran na wa muẹn. Okay. Iran muẹn. Ẹ miẹn irẹn mu. Wa khian gualọ, efesi wẹ vuọn ya nẹ. Agbọn vbe emwi gba wẹ nẹ. Bẹghe, bẹghe nọ sẹ na time. Wẹ ni a bu wẹ love dan. Okay. Love. Mi wẹ ma wẹ zia. Ma understand wẹ. Babe, wẹ ghi wẹ muẹn na, ọ sẹ na wẹ ghi ne ọ na vbe miẹn igho, ah? Ẹ ma vbe ma rre evba khuẹ, ma vbe miẹn emwi ya rọ fiẹ. Bẹghe nọ sẹ ne na ta fua. I kan kpakpa rọ wa. Rhunmwuda emwi wẹ wa tama ẹn nẹ, mẹ ka vbe tama ẹn. Ghẹ vbene ọ wa ta wẹ. Exactly. Vbene Beauty, u better yọ rre o, vbọ ghi mẹ, mẹ tama wẹ nẹ. Ghẹ, I rre police station do tuẹ wa mẹ, wẹ te a rhie eghan do tuẹ wẹ. Wa la wa gia kpa. Mẹ sẹ vberriọ na. Ẹ, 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 su wẹ jo. Ọni vbe sẹ la, la, ya. Wa ya khama, stop, ọ sẹ rubbish dani. Ẹrẹ iwẹ ni ya.